S220'yi de kullandı. Hepsini ben kullanıyorum. Teröristleri Yok bela ediyor. alıyorum. Ha. Her zaman, her zaman. Taraftan abi. Nereden abi? Nereden gideceğiz? Gideceksiniz hanımefendi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte deneyeceğimiz bazı şeyler var. Doğada zorda kaldığımız durumlarda AFAD'ın gelmesini beklerken yapmamız gereken bazı şeyler olabiliyor. Veyahut da bazı şeyler denemek zorunda kalabiliriz. Filmlerde gördüğümüz birçok şey var. Mesela ışık tutuyorlar vesaire türü şeyler var. Bakalım bunlar bizi cidden doğada görünür yapıyor mu? Şimdi onları deneyeceğiz. Mesela doğada kaybolmuş bir drone'la arama gerçekleştiriyor genelde şimdi. Böyle sıklık bir yerde yalan, rüzgarın sesi çok olduğu yerde arada bir sessiz kalıp sesi dinlememiz lazım. Yani Evet. göremeyiz çünkü çok yüksekten aranır. Bunlar birçok kişinin ulaşabileceği basit. Yani Ham yanıcı, malzemeleri uçucu satan maddeler. yerlerde Aynen, aynen. veyahut da Gördüğünüz marketlerde. gibi koyu renkte bir sis bombası, bir açık renkte sis bombası, yani sis diyelim. Meşale var. Yani bunun işaret fişeği. Havaya fırlatılan değil de hani elimizde ben buradayım der gibi kullanabileceğimiz ürünlerden birisi. Asıl işaret fişeğimiz burada. Bununla uzaya roket atacağız arkadaşlar. Aynen, bunun şeyi yok. Şaka bir yana bu da bizim Bunun eğlencemiz fitili oldu. yok ama gördüğünüz gibi dinozor füze. Adı da dinozor füze. Buradan şurada oturan bakın topal var ya, sıçken kurbağa, onu vuracağız direkt. Bu arkadaşımız da 4Z'nin 4. üyesi ama kendisi motor action'ları yaparken bir kaza Zedelendi. geçirdi. Zedelendi. Evet arkadaşlar, diğer materyaller de çok kaliteli, düzgün, uzun mesafe ışık atan yüksek dümenli bir el feneri. Ayna. Normalde hipoterm muhabbetlerinde biliyorsunuz ilk yardım çantalarında da her daim bulunur. Isı battaniyesi. Bunun da yansıtıcılık özelliğini kullanarak ekstra bir deneyelim dedik. Yalnız inşallah güneşimiz kaçıyor. Böyle bir durum da söz konusu. İnşallah olanı, elimizdekinin hepsini deneyeceğiz. Bakalım Şimdi böyle sıklık bir yere girdik. Burada görünebilir oluyorsak her yerde olabileceğimizi düşünüyorum. Ne düşünüyorsun Emrah? kesinlikle ve aynen Johnny aynen dayıoğlu. Güneşi kaçırmadan bence deneyelim. Farkındalık için bu gördüğünüz ısı battaniyesini kullanacağız. Güneş gitmeden kullanacaklarımızdan biri o. Biri de bu görmüş olduğunuz ayna. Çok iyi. Evet, şimdi drone'umuzu göndereceğiz. Güle güle. Güle güle sana. Güle güle. Burada söylemek istediğim birkaç bir şey var. Şu an irtifamız 300 metre civarlarında ve fark edilebilir olan tek Halil abi. Fosforlu elbisesi ve Ben battaniye direkt yapmayı sayesinde düşünüyorum. tek görünebilir olan kişi o. Biz orada 3 kişiyiz ve ben ve Emrah kesinlikle gözükmüyoruz. Şşş. Afat buldu, hadi kurtuldun. Hadi. Hadi. Hadi Maci. Şşş. Lukanka var, yiyeceksin. 3 gündür yemek yemiyordum. Kaybolan arkadaşınızı battaniye saracaksınız. Böyle ısı battaniyesiyle ancak fark edilir. Sen çok pahalı birine benziyorsun. Çok değerli. Çok. Çok değerli bir şey gibi duruyorsun. Değil mi? Oo. Yaka buldular mı? Abi Afat bunu bulmayacak. Kimi bulacak be? Allah razı olsun sizden. Devletimize Allah zeval vermesin. Alo! Battaniyeli ve battaniyesiz arasındaki farkı bence net görme imkanımız olacak bu çekimler sayesinde. Şu anki çekimlerde. Aynen. Kesinlikle. Şimdi birazdan da karanlıkta görünürlüğü arttırabilmenin yolları nelerdir? Yüksekten 100 metre, 200 metre, 300 metre, 400 metre drone mesafelerinden falan bunları denemeye çalışacağız. Bence karanlıkta görünür olabilmek daha kolay ama bakalım deneyeceğiz. Tabii ki. 4Z'denin aynen kazazedesi. Sizi keyifle izliyorum. Çok eğlendim şurada ya. Yapacak bir şey yok ki. Eğleneceksin tabii. Dağın başında boşuna getirme. Kartal dalacaktı drone'a. Atmaca. Işıldayan adam geliyor. Hadi koş Superman. Superman geliyor hacım. Tek bak tek kaçta. Tek kurtulan. Superman nereye gidiyorsun? Kıyılara gitme bak, tutmaz. Afat buldu seni dayı. Afat! Bakalım
Böyle bir battaniye işe yarıyor mu? Şimdi bunu deneyeceğiz. Abi yükseleceğim. Gitti. Evet dayı bak fener sayesinde şu an bulundun. Çok şükür Allah'ım. Hacım şu tekleme kokusu alıyorum. Aynen bak şuradaki ikisi de gizli de görünmüyor. Neyin kokusu? Domuz kokusu, onu diyorum işte. Zaten görünmüş de. Yeter mi? Evet dayı iniş yap. Gördüğünüz gibi Göktengri'ye tapınıyor şu anda. Abi teknoloji önümüze geçecek demiştim ben. Bak. Bak. Harbiden kabul etti. Artık tapınaktansın diyor. Cidden arkadaşlar uzaktan fenerin işe yaradığını ve bu ışıkta bile yaradığını gördük. Şu ana kadarki denemelerimizde en çok göze çarpan fosforlu elbise dayı. Evet. Ondan sonra fener çok işe yarıyor. Fenerin işe yaradı. Işıklı ya güneşli bir havada da battaniyenin de çok işe yarayacağını eminiz. Biraz havanın kararmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu sis bombaları denemek için özellikle böyle hani altı açık renkli bir zemin bulursak kaya üzerinde falan böyle beyaz şey daha belirgin olur diye düşünüyorum. Bakalım bunun Üstüne kadar şeyden gözüküyor. Şu an 100 metredeki bir drone görüntüsündeyiz. Ve Halil abimin üzerindeki fosforlu yelek daha bir görünür. Bence bu sisler hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir görüntü alamadık. İstiyorum. Evet arkadaşlar şimdi füze denememiz bu kız çıktı. Şimdiki efsane olacak. Jandarma da gelir. Bu da farkındalık yapabilir aslında ha. Abi bu çok kısa bir ses yapabilir bence. Abi ses de Ses var farkındalığı. ama gece de fark edilir ha. Aynen aynen. Bak bunun kendi işi de. Onun ışığı da çok fena ha. Şimdi gördüğünüz gibi geceleyin fener tamamen hayat kurtarıcı bir şekilde görüntü veriyor. Biz 50 metreden bakıyoruz şu an. Bakalım be. Yani yerden daha net bir görüntü var. Değil mi? Var abi şurada direkt. Bayağı net abi. Bayağı net yoğun bir Help me, help me. matematik
yaksanız abi. Konuşsanız da meşale yakın anlatalım. Lay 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 lay. O Fenerbahçe. Drone çek. Oo. Drone'umuz yukarıdan ışını yak. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bugün zor durumlarda, orman şartlarında kendimizi nasıl drone ve benzeri İHA, SİHA benzeri araçlara tanıtmak için, farkındalık yapmak için yapacağımız şeyleri gösterdik. Bunları denedik ve işe yarayıp yaramadığını gördük. En sonda drone'umuzun ışığıyla burada Sizlere veda ediyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de likelamayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz, birazcık olsun eğlenceli veyahut da bilgilendirici bulduysanız kanalımızı lütfen takip edin, beğenin ve çanı açın. Bundan sonra hep beraber daha action videolarda birlikte olalım.